Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da Cindy ken Tyrone gapu ta kamaudiananna, rimmuarda a sangapamilia tapno agpasiar. Ngem saan latta nga umdas dayta kadakuada, ta kayatda a maammoan no sadino ti pagtaengan ti babai ti amada tapno kasaritada. Nagpatulongda ngarud iti ninang ni Tyrone a ni Melba. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No diak la kaasian dagiti ubbing, diak koman kayat nga aramiden daytoy. Ngem ala, tulongkon kadakuada. Makaammoka, a. Ngem, basta ikkannak iti tangdanko, a. Ta ni, tinaktakmon ti biahek. Imbes nga agpasadaak koma. Wen, dika agdanag. Ikkankanto iti tangdanmo. Basta tulongannak. Ngem, adda kadi serbina no maammoantayo ti pagnanaedan ti babai? Kayat dagiti ubbing a makasarita ti babai ti amada. Isu a tulonganta ida. Wen a, saan met ketdi a dakes. Ken tangdanannak met. Di sige. Wen, awan pagdanagam. Isu a paliiwem no rummuar iti opisinada, ket surotem iti papananna. Agingga a maduktalam no sadino ti pagnanaedan diay babai. Ala a, aramidek dayta, Melba. Awan pagdanagam iti tangdanmo, ta saanka a malugi. Wen, Tyrone, dika agdanag. Maammoantayo no sadino ti pagnanaedan ti babai ni Daddy-yo. Agyamanak, Ninang. Siakon ti makaammo. Ket awagankanto laengen no kaskasano. Okay? Okay, Ninang. Agyamanak unay. Sige. Sige ngarud, Ninang. Thank you. Bye. Bye, Tyrone. Ay, piman met dagidiay nga ubbing. Ngem bilibak kadakuada. Isakitda la unay ti inada. Ket dida kayat nga adda sabali a babai iti biag ti amada. Duan nga aldaw a saan a nagawid ni Roland, Mama. Immay itay aldaw, immay nagpelles. Ania? Kinasaritak manen ngem nagunget. Kunana a diak pakibiangan ti biagna. Mama. Anakko nga agpayso ni Roland, ngem diak kanun-ongan ti aramidna. Ket adda kenka no ania ti kayatmo nga aramiden, iha. No kunam a sinaamon ni Roland, awan maaramidak. Mama. Ammok, iha. Kanayonka a masaksaktan iti aramid ti anakko. Wen, Mama. Inaldaw a sakit ti marikriknak. Gapu ta ammok nga adda babai ni Roland. Ngem, kasla normal daytan kaniak. Elena. Pampanunotek la ngamin dagiti annakko. Ngem kasanokan? Diak kayat a maisinada iti amada. Uray kaskasano, makadennada latta ti amada. Ala, adda kenka dayta, Elena. Ay, ania metten ti anakko? Diak ammo no sadino ti napanan ti panunotna. Okay laeng, Mama. Kabaelak daytoy. Ti nasken, saan nga isangpet ni Roland ti babaina ditoy balay. Ta no kasta ti aramidenna, amangan no diak makapagteppel ket ania ti maaramidko iti babaina. Diak met itulok a kasta ti aramiden ni Roland. Mama. Isu a kasaritak manen. Ta ibagak a dinanto gamden nga isangpet ti babaina. Ta no saan, tulonganka a mangpaksiat iti babaina. Agriingka ditan, Roland. Hoy, Roland! Hoy! Simmangpeten ti inorderko a kanenta. Nagorderka manen? Masadutak nga agluto. Isu a nagorderakon. Ala, bumangonkan, ta inta agarmusar. Mangisaganaka iti kape. Wen, itay pay nga insaganak. Ala, intan idiay kusina. Oh, adtoy ti kapem. Igupem ta napudot pay. Roland, kayatko ti agbakasyon. Agbakasyonta idiay La Union, iti beach resort ti gayyemko. Ania? Dika agdanag. Adda kuartak. Siakon ti aggastos. Ammok met a pamilyadok. Kaano? Laglagipem nga adda trabahok. Mapanta iti Sabado ti rabii. Ta awan met serrekta iti Domingo. Sige. Isaganak dagiti kawasta ken amin a masapsapulta. Inawagakon ti gayyemko nga akinkukua iti resort tapno mangireserba iti siled a para kadata. Okay, sika ti makaammo. Dua pay nga aldaw ti urayen, sakbay a mapanta. No kasta, saan manen a nagaw-awid ni Pare Roland? Saan ngarud, Mare. Ammok latta no sadino ti ayanna. Iti ayan ti babaina? Wen. Ania ti aramidem no mapaneknekam a talaga nga adda babaina? Naaklonkon dayta, Mare. Saanen a nasken a paneknekak. Ket, ania ngarud ti aramidem? Kasta lattan, saanka a lumaban. Dimo kasarita diay babaina nga adaywanna ti asawam? Awan serbina. Gapu ta saannakon nga ay-ayaten ni Roland. Oh, lunch break gayamen. Inta manganen idiay kantin. Ta ituloyta ti agsarita idiay. O, sige. Uray parikutmo ni lakaymo, manganka latta. Dimo itulok a kumuttongka. Ania? Kasta laeng ti kanam? Nateng ken bassit a karne? Wen, Mare. Okay. Ti importante, manganka. Agpaseksiak. Diak kayat ti lumekmek. Correct! Ti importante, manganka latta iti oras ti pannangan. Uray bassit laeng. Wen, Mare. Ay, nakapimpintaska met, Mare. Ngem no apay nga insukatnaka pay laeng ti asawam? Ay, awan ketdi nakemna, a. Hala, uston dayta, Mare. Manganta ketdin. Saanen a ni lakayko ti pagsaritaanta. Ngamin, masaksaktanak laeng. Okay. Manganta ngaruden. Daydiayen. Immunegen iti daydiay a ridaw. No kasta, dita gayam ti pagnanaedan ti babai. Hoy, asino ti palpaliiwam? Ha? Dita met apartment ni Shirley ti ayan ti imatangmo. Asinoka aya? Shirley kadi ti nagan ti babai ni Roland? Oh, am-ammom gayam ni Roland. No kasta, dita ti pagnanaedanda. Wen, ngem apay kadi ngamin? Ken asinoka? Ket sika, asinoka? Apay nga am-ammom da Roland? Kaarrubak ni Shirley. Dayta man ti balayko ni. Gayyemko ti akinkukua iti ab-abanganda nga apartment. Ah, kasta gayam. Umayka, mapanta dita balayko. Agkapeta. Ha? Ay, nakababain no kasta. Umayka ketdin. Siak ni Marjo. Joel ti naganko. Maysaak a driver. Umayka, mapanta dita balayko, ta agkapeta. Kasta gayam ti gapuna nga addaka ditoy. Wen, Marjo, ket gapu ta makitak a saan met a dakes, immannugotak a. Maasianak kadagiti ubing. Kaasida met a. Isuda payen a mismo ti mangipamuspusan tapno laeng saan a marakrak ti pamiliada. Wen ngarud. Sige a, uray siak, tumulongak. Maasianak ngamin kadagiti ubbing. Ania ngay ti maitulongmo? Mangpanunotak iti aramidek. Ibagam kaniak no ania dayta a planom. Butbutngek tapno isinanan ni Roland. Sige, aramidem dayta no saan nga agballigi ti plano dagiti ubbing. Okay. Ala, ituloyta ti agkape. Manganta iti naimas a tinapay. No kasta, ammomon no sadino ti pagnanaedan ti babai ni Roland? Wen, ammokon. Nasayaat. O sige, itedmo kaniak ti address. Wen, itedko kenka. Shirley ti nagan diay babai. Shirley? Kayat dagiti ubbing a kasarita dayta a babai. Ngem no mapanda iti apartmentna, amangan no madanonda idiay ni Roland. Mabalinda met a kasarita a saan nga idiay apartmentna. Wen, pampanunotek met ketdi dayta. Matulongannatayo ni Marjo. Ti naam-ammok a kaarrubana. Mapanta idiay ayanna. Ta pagsasaritaantayo no kasano. Wen, mabalin a ditoy balayko ti pagsasaritaanda. Awisek ditoy ni Shirley. Saan a bale, ta friend kami met. Saan siguro met nga agkedked. Agyamanak, iti kastoy nga aramidentayo, matulongantayo dagiti ubbing. Wen a, nagdakes met gayam ni Shirley. Ammona a pamilyado diay tao, ngem saanna latta a liklikan. Kasano ngarud? Awagannakto. Ket ibagam kaniak no ania nga aldaw ti umayanmi kadagiti ubbing. Areglado. Mabalin met nga inton rabii. Okay. Awagannak no kasano. Mare, kayatko laeng nga awisen da Cindy ken Tyron. Dika agdanag. Itulodko met la ida. Isuda kadi laeng? Ay na, Mare, pang-ubbing laeng ti dar-ayanmi. Isu a, sorry, a. Okay. Rummuarkami ngaruden kadagiti annakmo, a, Mare. Dika agdanag, ta diak baybay-an ida. Addatayon ditoy balay ni Marjo. Urayentayo laengen ni Shirley. Shirley? Wen, adda ni Daddy-yo dita apartment ni Shirley. Ha? Isu a saan a mabalin a dita ti pagsasaritaantayo. Umayen ditoy ni Shirley. Okay. Mabiit laeng, ta innak ilukatan iti gate. Apay nga inawisnak ditoy balaymo, Marjo? Ken asino dagita sangailim? Kua, kayatdaka kano a makasarita dagita nga ubbing. Ha? Kasla... Sige, Cindy, Tyron, kasaritayon. Dikay agdanag ta addakami laeng ditoy ken ni Marjo. Kasla... Wen, sika tay babai nga immasideg idi kadakami idiay restaurant. Wen nga agpayso. Mailasinkayo. Ken malagipko ti naganmo. Shirley. No kasta, sika ti babai ni Daddy? Ha? Ania ti... Kayatdaka a makasarita ken ni Cindy. Ammom kadi a kanayon a naliday ni Mami gapu ta adda babai ni Daddy? Ket napaneknekanmi a pudno. Tita Shirley, makipakpakaasikami kenka. Kayatmi ti naragsak a pamilia. Isu a no mabalin, liklikam ni Daddy. Saanmi a kayat nga adda sabali nga ayaten ni Daddy. Ti kayatmi, ni laeng Mami ti asawa ni Daddy. Pangngaasim, Tita Shirley. Sinaamon ni Daddy. Ken manon nga aldaw a saan a nagaw-awid ni Daddy. Ket agnanaed gayam iti apartmentmo. Kua, apay a siak ti pangibagaanyo iti dayta? Ni Daddy-yo a. Pangngaasim, Tita Shirley. Adaywam ni Daddy. Kayatmi ti naragsak a pamilia. Isu nga adaywam ni Daddy. Makasarakkanto iti agbalin nga asawam, Tita. Basta saan a ni Daddy. Ania? Saanmo koma nga ipaidam ti ragsak ti pamiliami. Tita, pangngaasim. Pangngaasim, Tita Shirley. Adaywamen ni Daddy. Dimi kayat nga aglidliday ni Mami. Isu nga adaywam koman ni Daddy. Napanen dagiti ubbing. Ay, bilibak kadagidiay nga ubbing. Isudan ti umay agpakpakaasi kenka nga adaywam ti amada. Saan nga isuda ti mangdadael iti ragsakko. Kayatmo a sawen, saanmo latta a sinaan ni Roland? Idinto ta nakipakpakaasi la ngaruden kenka dagiti annakna. Siak ti ay-ayaten ni Roland. Isu nga awan maaramidanda. Sinaam laengen ni Roland. Uray pay adaywak ni Roland, agsublinto met laeng kaniak. Ngamin, siak ti ay-ayatenna, saan a ti asawana. Dika kadi maasian kadagiti annakna nga immayda nagpakpakaasi kenka? Sorry, ngem diak maaramid ti kayatda. Asinoda koma a mangdadael iti kinaragsakmi ken ni Roland? Ha? Isuda ti pudno a pamilia ni Roland. Ngem siak ti ay-ayaten ni Roland. Ha? Kabaelan ni Roland a tallikudan ida gapu kaniak. Isu a sorry laengen kadagidiay nga ubbing, ta diak ida patgan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasion. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.